Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extendé e siguiente ora di programa ora nos ta bai atendé sigur temanan ku pa e aña binti 21 ta bai ta hopi al caso. Awe nos por bisa ku nos ta bai kuminsá inisiá presisamente den e kaminda ei. Promé ku nos kuminsá, sinembargo, ku mi ta introdusí mi invitadonan awe, mi kier djis kompartí un pensamentu chikitu. I e ta bisa asina aki, Nos mester lidernan ku no ta stima plaka, ku ta stima mas bien hustisia, i ku no ta stima publisidat, pero ku tin un amor grandi pa humanidat. I na ingles, ku realmente el a wòrdu skibí, e ta bisa, We need leaders not in love with money, but in love with justice, not in love with publicity, but in love with humanity. Martin Luther King Jr. Palabranan ku te ainda ta resoná mundu henter ariba prinsipio i moral di un persona den un époka portando un kolor, reuniendo tur e kondishonnan ku ta bai direktamente kontra su persona i e movimento ku e tabata representá. Ku e pensamentu aki, en bèrdat, mi ke a introdusí dos kandidato prominente di e Tolda Bèrdè, partido avp, i ku en bèrdat e hóbennan, e generashon nobo ta depositando pues den e kaso aki nan speransa i nan seguridat presisamente den e generashon nobo aki. Pa mi ta ku un gran plaser mi ta introdusí señor Robert Candelaria den ultimamente den notisia ku e ta bai laga partido i ta bai entregá su retiro i nos tin tambe señor Richard Arends tambe parlamentario. Na boso tur dos danki pa por aseptá e invitashon pa nos duna en bèrdat un di e promé programanan ku nos ta bai trata riba e tema polítiko. Nos ta bai kuminsá ku e suma grandi. Robert. Wel, masha masha danki pa e invitashon. Nos ta apresiá e oportunidat ku nos por splika di nos banda tópikonan ku awor aki ta hopi relevante pa Aruba. I mi a gusta e quote ku bo a kuminsá kuné, pasobra pa hopi aña nos por mira un polítika tradishonal. Pero si bo keda hasi e mesun kos, e mesun forma, bo sa ki resultado bo ta bai haña. I awor aki mi ta kere nos ta di un generashon ku ke bini ku maneranan nobo di pensa, nos ke hasi kos na un manera diferente, den e liña ku nos prinsipionan kristian-demokrata, pa asina sirbi pais. I mi ta kere ku nos ta den pleno preparashon pa esei. Masha danki. Richard. Sigur, danki un bia mas. Bonochi na e televidentenan. Danki pa e invitashon ku a ekstende na mi persona pa huntu ku kolega pa kombersá. Eigenlijk i wak un poko bek atras bayendo pa kuatro aña den parlamento, e desaroyonan ku Aruba a konosé esun di mas grandi i mas imprevisto ta e krisis kousá dor di e covid diesnuebe. Ta kere esei ta pone a pone A saka hopi kos na kla, pero tambe a pone nos reevaluá nos manera di di no solamente di hasi negoshi, pero di biba di nos sosiedat. I mi ta kere nos komo partido siguramente ta preparando nos mes tambe pa e kontienda elektoral nobo, pero tambe preparando nos mes ku kontenido. Kiko ta bai ta e kiko ta bai ta e retonan i kon pa bai afrontá nan i tambe ku e kondishonnan ku a wòrdu kumbini ku Hulanda. Korekto. Si si nos ta kompará sigur no muchu tempu atras, promé ku mart di aña pasá, mundu tabata henteramente otro. No solamente esei, gobièrnu pa Status Aparte, nos ta bai tin 35 aña di Status Aparte, a hiba un forma di goberná, den e kaso aki puntual, kambiando di signatura, pero den un format ku finalmente a kondusí i tin Aruba na un punto unda ku e pandemia pues a bin empeorá ainda mas e situashon ku nos ta bibando den nos pais i awor aki Aruba ta pará dilanti un kambio grandi ku tin ku bai pasa den dje ku yama ko. Den e kaso aki nos komo pueblo semper a sinti orguyoso ku nos ta bas den nos mesun kas pero nos ta mira kambionan serio ta bai tuma lugar i pa gran parti di pueblo ta mira e kambionan aki nesesario tambe. Necesario pasobra ta sinti como si fuera den e gobiernonan tin e incapacidad pa por trece e cambionan necesario pa por balansa y tin un gobierno mas acorde. pa e nivel di ekonomia ku nos tin, pa e nivel di poblashon ku nos ta maneha. Mi no sa kon kon Richard kon abo ta wak e situashon. Sí, e ta ta un situashon sin presedente, esei ta algu ku ku no ta ni para tempu pa ripití esaki, pero si mi ke para keda un rato na hopi diskushon ku nos tambe siendo den oposishon tambe a sigui, ku manera bo ta indiká ku hende ta kansá di polítika, ku polítika a faya, polítikonan a faya, ku gobièrnunan a faya. Obviamente nos no por generalisá esaki, pero mi no ta kere ku ta husto tampoko pa punta dede na un gobièrnu òf kualkier gobièrnu òf kualkier mandatario ku a aportá i a pone e Aruba unda ku nos ta awe. E Aruba ku na febrüari aña 2020 tabata drai ku mas ku 90% di di okupashon di kameranan di hotèl ku infrastruktura moderno. Telecomunicacion moderno. Y no ta solamente Aruba, e ta básicamente ta un, si bo wak durante añanan ta un ta un sinergia entre sector publico y sector priva y tur actor a sacrifica y a lucha pa hiba, pa hiba Aruba na unda nos ta. Y e pandemia a bin, pero mi no ta kere kico otro lo por a haci pa por a wanta e sla aki. Pasobra ta hopi fásil pa bo wak atras i tuma un konklushon di resultadonan, pero e resulta e sifranan seko no ta duna bo kiko ta ta e retonan sosioekonómiko ku ta ta tin durante e añanan i ku gobièrnunan di diferente signatura mester a afrontá. Dus, promé, esei ta e punto ku nos kier a trese dilanti i esei tambe ta hiba mi na e posishon di e partido avp pa loke ta trata e koho. Obviamente e lista, e landspakketennan Ta puntonan ku bal diskushonnan, ta puntonan ku gobièrnu aktual mes tin hinká den nan programa di reforma. Echo ku e no sosodé e último 30 añanan, 35 añanan por ta tin un rason válido. E fleksibilisashon por ehèmpel di merkado laboral por ta tin un rason válido, por ehèmpel pasobra no tin un sistema ku por, manera na Hulanda ku tin un sistema di di uitkering ku por wanta e pèrdida di entrada di un persona. Mi ta sigur ku si esei den ultimo 30 añanan ta ta na su lugá, nos lo por ta tin por ta un merkado laboral mucho mas fleksibel. I obviamente Hulanda tin e kapasidat pa por suministrá esaki i mi ta mi ta hasi e pregunta tambe, e Aruba 110.000 hende, 46.000, 50.000 pagadó di belasting por fund un fondo asina? Dus E puntonan riba nan mes ta válido, ta bal diskushon, pero nan ta hopi mas kompleho i nan no ta riba nan mes pará. I esei tambe ta hiba nos mes, e krítika ku nos ta tin pa pa e instansia mes. Nos ta sigur i konvensí ku un órgano traha bou di nos propio leinan i den nos mesun konstitushon, pasobra e artíkulonan, por ehèmpel, ku ta wòrdu usá pa krea e instituto aki, Kòrsou tene, Aruba tene, Sint Maarten tene. Porque nos ta tin un FDA ku pa mas ku dies aña a hasi obranan infrastruktural masha grandi mes, revitalisashon di sentronan di siudat, pero tambe proyektonan unda ku nos por bai wak bèk orguyosamente i ku Aruba i Hulanda a kontribuí den nan. Bo por bisa si Richard ku el a bin na un kosto, tur esei, tur loke bo ta eksponé sona hopi bunita, pero el a bin na un kosto unda ku ora ku nos ta kompará, bo ta tra, bo ta duna un bon ehèmpel di Hulanda. Ora nos ta mira e modus operandi di Hulanda, Hulanda tin un manera ku e ke un prognosis unda ke ta aki 20 aña, unda ke ta aki 30 aña. Serka nos esei no ta posibel, Richard. Esei no ta Polítikamente, emoshonalmente, nos no a yega un punto unda ku nos por aseptá for di un polítiko òf e un partido un plan ku ta bai tuma 20, 25 aña. Nos ta mira polítikonan tin ku pusha duru pa produsí den e promé 4 aña i esei ta bai a kosta de todo, inkluyendo hinkando pais den debe, pa nos por mustra ku en bèrdat nos ta produsiendo. Finalmente, mi por bisa bo ku si Si nos, si Covid 19 a haña Aruba con un situacion unda por tin buffernan mas amplio cu nos por ta tin caminda pa nos move, e por tabata un storia diferente. Awor Hulanda ta biniendo aden y awor Hulanda mester bin haci via coho, mester bay señala cua ta e cambionan puntual ku mester bai bin pa asina ki nos por redusí e kuerpo di gobièrnu. Esei ta e gran preokupashon. Esei ta un punto, mi ta duna bo rason, esei ta un punto, pero mi no ta, lo mi no pone tur mi plaka tampoko riba ku esei lo ta e solushon tampoko. I esei ta e e den e den e camino cu nos ta awor aki. Nos ta drentando den un ya un institucion pa shete aña caminda cu e presion riba e politiconan riba gobierno. Enton e no ta ni zozeer pa perde poder politico, ta pa perde bo bo e derecho constitucional di e institucionnan cu ta pone bo einan. I e pregunta ta, lo e traha? I esei ta e pregunta ku nos no por kontestá ora aki. Mi ta kere polítikonan tin un beeld, i no solamente polítikonan, mi ta kere ku aktornan den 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 nos sosiedat, sektor privá, gremionan, tin un bista bastante amplio di kiko por i kiko no por, kiko e sosiedat por wanta i kiko no. I mi no ta kere ku 8000 kilometer leu Esei lo funciona. Pero ta di wak, nos a yega e acuerdo aki, ta riba e boto aki, mi ta kere e wiggle room lo wordo determina despues, so ainda ta den un proceso preparatorio y ainda e proceso legislativo mester cuminsa ainda, ta awor numa el a bay Raad van Raad van State na Hulanda y seguramente nos a trece nos preocupacionnan dilanti y ta di wak con e coho lo tin man y pia y lo funciona I tambe respetando e derechonan di Parlamento, pero tambe kada kada un di nos derechonan konstitushonal. Korekto. Mi kier a pidi Robert bo optika riba e mesun topiko. Si. Bo sa Rafa, loke bo a hasi den bo pregunta, bo ta bisa ku bo ta señalá ku hendenan ta un tiki kansá, por ta un tiki desepshoná den politika. I e ta algu ku nos tambe lógikamente ta skucha. Bo ta tendé tur kaminda i bo tin ku hasi algu kuné. I mi ta kere. Bo tin wak komo un realidat. Anto p'esei mi ta kere nos mester ta outokritiko i mira unda tin kosnan ku bèrdat no a bai bon. Awor i den bo bo kombersashon ku Richard bo ta bisa ku nos pais por ehèmpel nunka a traha por ta ku un vishon hopi largu kompará ku Hulanda si ta hasié. Ami ta kere ku den tur kos malu bo tin ku buska e bon tambe. I mi ta kere ku Covid a pone un Un situacion asina dificil cu ta forsa bo di bay refleha mas profundo cu por ta normal lo bo haci. Y mi ta kere cu awor aki bo por a wak bek den aña pasa na algun ocasion cu tabata parce cu tin outreach, bo sa di ey ban ban pensa hunto, ban traha hunto. Lamentablemente no a concretisa den algo pero mi ta kere si cu nos mester cambia nos manera di haci politica normal. Anto, ta siman pasa nos tabata tin reunion di EPCO, nos a hacié virtual cu a papia cu e coleganan di Hulanda, Sint Maarten y Corsou, di e parlamentonan di den Reino. Anto einanan, manera Richard ta splica awor, nos a duna puntonan di bista pa cu coho y nos ta kere cu Mester sa ke partinan ku por ta ta bon, atrobe no no di e institushon, pasobra esei mi ta kere nos ta splika hopi ku dikon nos no ta di akuerdo kuné, pero si di e kosnan positivo ku bo por saka afó. I Richard a bisa hopi korektamente ku por ehèmpel un financieel toezicht ku tabata tin ántes ta algu di un lei di Aruba, pero e ta fòrsa bo Di wak kon bo ta deal ku finansas públiko, wak unda bo mester redusí gastu, unda bo tin ku subi bo efisiensia i nos ta komprondé ku awor aki si Hulanda ta bisando ey mi ta pone fondonan disponibel komo fiansa, mi ke wak kon bo ta gast'é, mi ke wak kon bo ta bai zòrg pa e plaka ei yega kaminda ke tin ku yega i mi ta kere si ta un bon desaroyo. Kaminda ku nos tin problema ku e institushon, e instituto koho ta Ku e ta bai mas leu ku esei. E ta pone su ded riba kosnan ku no tin nada di haber ku, bo a bisa, finansas públiko i manera ku kolega Richard a bisa wor ku si bo ta miles di kilometer leu, bo bo no sa kiko ta biba den e fibranan dje komunidat akinan. Anto nos ta kere mas den ban traha huntu manera un FDA antes na lugá di ku ta imponé sierto kosnan. I Pa nos, pa mi, e ta fasioso ku te hende nos no sa eksaktamente kiko a wòrdu firmá i kumbiní ku Hulanda, pasobra loke nos a mira promé i loke awor aki ta akordá nos no sa. Pero ta pone si, manera bo bisa na inisio ku ey Robert Candelario ta bai si òf no, no, mi ta mi ta keda. Pero e e e ta pone si ku den e periodo aki promé ku elekshon, Partidonan politiconan tin cu bay refleha si con bo ta bay duna e periodo aki contenido. Pasobra tur loke bo bisa bo tin cu pas'é den e filter di un coho si. Anto esey ta cosnan cu bo tin cu tene cuenta cune pasobra mañan cu razon lo bo wordo acusa cu bo a primiti de todo y bo no por cumpli cu niun. Anto esey ta e realidad cu nos ta den dje awor caminda berdad e autonomia riba cierto area den e pais bo no tene mas. Anto esey ta cosnan cu nos tin cu tene cuenta cune cu Bai yega 35 aña di status aparte bèrdat, pero kiko ta nifiká? Bo sa? Kiko nos a siña? Kua ta e preis ku nos a paga? Anto einan mi ta kere nos sa awor aki. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Nos ta bai den nos promé break i pues nos ta mirando e parlamentarionan di e Tolda Bèrdè deseoso pa kompartí. i pa partisipá òf di por lo ménos duna un bon opinion konsiso pa loke ta loke Coho ta bai ta representá pa nos na Aruba. Nos ta bai ta tratando esei mas ora nos bèk. No bai leu. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servicio total. Nos ta bo consehero, nos ta resolve bo problema y si mester busca den pura, nos ta express mail for di cualkier destino. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues cu e tema cu nos ta compartiendo akinan cu Parlamentario Robert Candelaria y Richard Arends. Berdad e ta dos candidato hoben den e tolda berde unda cu e hubentud pues Sigur, ligá na partido bèrdè ta den e momentonan aki mirando komo e prospektonan serio pa votamentu i den e kaso aki pa kampaña tambe. Nos tabata papiando realmente riba e kon Hulanda kier imponé e koho ariba Aruba, pero mi tin ku aklará ku no ta solamente Aruba, nos tin ku inkluí Kòrsou, nos tin ku inkluí Sint Maarten I no, i nos no por bisa si nos ta mihó ku Sint Maarten òf mihó ku Kòrsou òf Kòrsou ta mihó ku, esei no ta e eshu. E eshu ta ku Hulanda a pèrdè konfiansa den tur e islanan. I tur e islanan ku tin instansianan ta duna konsehonan ku lo guia e signaturanan pa kana den kaminda korekto, Práktikamente e konsehonan ta wòrdu hinká den lachi i agenda ta sigui. Hulanda bisa nò, awor aki e ta bai di otro manera i esei e manera ku nos ta bai wak ta loke Coho ta bai presentá pa nos a korto plaso. E eksposishon ku mi ta hasiendo, Richard, ta tene awa? Ta asina en bèrdat? Manera mi a bisa awor, e parti di tin vishonnan pa término largu, si bo wak bon e último trinta añanan, si bo wak ekonomia riba su mes, un ekonomia ta wòrdu sostení dor dor di tres pilar, e aktividatnan ekonómiko, e parti monetario, maneho monetario ku ta sumamente importante, i tambe e finansas públiko. I si bo wak e promé dosnan, durante 30 aña no tabatin kambio. Dus bo tabata por tabatin diferente gobièrnu di diferente signaturanan, pero ningun gobièrnu no a pone turismo, hala turismo un banda komo nos pilar promé di ekonomia. A purba diversifiká, a ekspandé, krea otro aktividatnan, refineria, e agrikultura ta wòrdu promoví, pero turismo a keda e mainstream di nos ekonomia. Dus einan bo por bisa tabata tin un vishon riba término largu ku a pasa over di diferente signaturanan. Maneho monetario meskos. Awe nos tin dies luna di divisas na Banko Sentral danki na un maneho hopi stringente, hopi impopular tin biaha, di Banko Sentral di Aruba. E úniko, i esei mi ta atmití, e úniko área ku ta sostené ekonomia ku tantu tin fluktuashon, ku kada gobièrnu, kada signatura i te hasta gobièrnunan di mesun signatura pero ku diferente minister di finansia, ta wak di un manera diferente. I esei a purba streamline inisialmente e begrotingskamer, ku na 2005 nos a kuminsá diseñá, pero ku a resultá den e CAFT, pero e lei di Aruba ku ta krea supervishon finansiero, ku awor desafortunadamente ta subi riba nivel di Reino. Pero tabata tin vishon sigur pa e parti ekonómiko, e aktividatnan prinsipal di ekonomia i tambe di aspekto monetario tabata tin vishonnan ku a trasendé diferente diferente signaturanan. I pa loke ta trata e konsehonan ku no a wòrdu tumá mi ta kere ku kada gobièrnu tin e prerogativa, manera bo ta bisa por ta polítikamente pa opta pa tuma sierto desishonnan si òf no i tambe si tin sosten Den komunidat nos a hiba un proseso di diálogo sosial huntu ku tur e stakeholdersnan, esei desafortunadamente no ten mas, pero bo por a sinti kiko por a wòrdu kargá dor di gremionan sindikal, dor di sindikatonan, empleadonan, pero tambe dor di gremio komersial, dus e dunadónan di trabou. Dus e tres partinan ei por a balansá, oke, por oumentá prima di azv. Por aumentá edat di penshun. E no ta algu ku nos a pens'é for di gobièrnu. Semper el a wòrdu skibí, pero bo mester krea draagvlak. I siguramente bo mester krea sosten, no serka bo elektorado solamente, pero tambe sigur na bo partnernan stratégiko i sintá na mesa. Pero bo, mayoria di e gobièrnunan, i esei mi ke puntra Robert, mayoria di tur signatura práktikamente e E plan di ta kon pa gasta mas. Ora nos wak den un manera sensiyo, ta kon nos ta bai gasta mas plaka. So, esei a kondusí ku nos tin un kaos finansiero awor aki na Aruba. I ora ku nos ta mirando ku e atitut i e forma kon bo ta manehá plaka, e ta mustrando ku bo ta poniendo realmente poko atenshon pa redusí bo gastunan, pues esei no ta e hecho. I nos por kòrda ainda fresko den nos memoria, Mike Eman a kampañá, a bira nos promé minister, i un di e aspektonan ku el a bisa ku ta nesesario pa hasi, ku mester redusí kuerpo di gobièrnu ku 1500 persona. E momento ei el a haña un un óptika real di kiko e problema ta. Pero segun ku nos drenta den nos sistema di polítika, den e sistema emoshonal di nos pueblo, e ta bira difísil. E ta bira difísil pa bo hala e kosnan ku bo tin ku hala, i esei ta pa tur partido. Pasobra e kresementu I wak, e dos gastonan prinsipal ku tin den entrada di pais Aruba ta maneho di gobièrnu i azv. Anto ora nos ta mirando di tur dos bo tin ku bai baha. Kon bo ta wak e, Robert? Bo sa, mi kontestá bo kompleto, bo tin ku invitá nos dos programa mas, pero mi ta proba hasi e kòrtiku. Lo nos invitá bo dos programa mas. Loke, loke, loke mi ta pensa, si bo wak bèk, no, for di e gobernashon di Mike Eman, Ora cu a cuminsa cu CFT, e gastonan di gobierno a bin ta baha. Dus structuralmente el a cumpli cu e normanan cu a wordo palabrá den e landsverordening. Dus esey ta algo cu mi ta kere ta mustra cu gobiernonan por reduci nan gasto y sigui produci. Loke cu mi ta kere pa bin riba azv awor aki. Pero esey ta otro un shift di loke ta payroll pa voorziening, no? No, realmente, mi ke men, ba hunga ke sifranan. No, realmente el a baha kinan, pero el a subi kinan. No, no, no full, pero, pero atrobe esei mi ta kere no ku bin mas largu pa splika esei, pero lo, bo sa, pa, pa mi purba tòg di hinka tur dos. Awor bo, bo. Ami loke mi kier pa bo mira ta e aspekto kultural ku nos tin. Sí, sí, anto. Ora bo drenta, ku tur polítiko tin e mihó intenshonnan di su bida pa sirbi e pais. Ora ku e ta drenta, e ta hañ'é konfrontá. ku formanan di hasi gobièrnu i ku a empeorá ku e último dékadanan. Un ta por nada mi ta kuminsá ku e pensamentu di Martin Luther King, pasobra nos a pèrdè esei. Sí. Anto, anto ami ta kere ku ku atrobe pa bèk riba e e loke bo bisa na komienso, ku nos tin ku kambia for e manera di politika. Awor aki por ehèmpel nos ta drentando tempu kaminda hende mes ta aserká bo, ey, kampaña, kon nos por yuda. Anto mi ta kere ku ta importante esei mi ta papia ku hopi hende ku nos komo politikonan tambe tin ku yuda eduká esnan ku kier yuda bo, pasobra ku antes bo ta tende ku e tabata bai ku no, bo tin ku bisa, bo sa wak kon ami por yuda bo despues. Anto mi ta bisa no, si awor aki bo ke yuda un politiko, bo doel mester ta mi kier yuda mi pais, no mi ke yuda mi mes. Dus e ta e ta un kambio ku e politiko mester bin kuné i e tambe kon bo ta eduká esunnan ku ta sostené bo den kampaña. Awor. Loke ku mi ta kere gobièrnu tin ku bai bai focus mas tantu riba dje ta ku si bo ke bisa e mi ke redusí e ambtelijk apparaat, esei no por ta e úniko kos ku bo ta hasiendo, pero bo tin ku wak tambe kon pa zòrg pa krea otro forma di empleo ku hendenan aki por sigui. Mi ta duna bo un ehèmpel, na Kòrsou nan a hasi e mesun tipo di eksersitio aki, mester redusí ambtelijk apparaat. Pero ora bo djis kòrta i bo no zòrg pa stimulá pa otro kamindanan, bo sa pa komersio por bisa ey, laga nos tuma hendenan aki, ban bin ku omscholing, bijscholing, herscholing, etcetera, bo ta bai haña algun kos. Ayanan bo por mira ku hopi hende bisa mi no por keda den lugá aki mas, mi ta bai Hulanda, ta e kriminalidat ta subi. Dus e tin su side effectsnan ku bo no kier. Anto mi ta kere ku bo tin ku bai wak un pakete kompleto. Si mi por skucha di historia, dus ora ku Tempu ku Lago a sera ta algu ku gobièrnunan a logra hasi. Tempu aya ku e gobièrnu bisa bo sa ban invertí den esaki pa nos forma hendenan ku e sektor petrolero eventjes a kai. Pero awor manera ku Richard a bisa awor nos ke bezorg pa e parti turístiko bai lanta. Wèl, kon mi tabata traha ku un tubo ántes anto awor kiko mi ta bai sirbi un mesa? Ta ful otro kos. Bo tin ku bai inverti den bo den bo sector economico y mi colega ta hopi mas experto cu mi riba esey pero loke cu si mi ta kere nos nos no mester haci ta pense mucho simpel ey nos tin mucho hopi hende ok corta nan pasobra e ora ey bo ta bay tin mes bo ta paga belasting bo ta bay tin bo sa e ta e ta e ta waterbed bo ta primi kinan pero bo ta lanta djai dus bo tin cu purba di haci un maneho cu ta completo AZV bo menciona awor ey. Atrobe mi ke bolbe bisa ku koho no tin kos malu so. Hopi doló. Esei mi no ke mi no ke bagatelis'é. Pero último reunion ku nos tabata tin ku médikonan, nan mes a bisa, ey bo sa nos ta konsiente di kamindanan ku nos por redusí gastunan awor. Dus e koho ta fòrsa hende di wak kosnan diferente, no e polítiko so, pero komersiante. Mi ta kere abo den bo mundu tambe hopi hende ku bo konosé tambe lo bisa, ey bo sa mi mester a kòrta kinan, subi efisiensia aya, kambia mi business model. I den e sektor médiko ta meskos. Dus mi ta kere ku hendenan tin ku kambia nan manera di pensa, nan manera di operá, pasobra business as usual dor di koho el a mustra nos kan nit mer, no por mas. I esei ta algu mi ta kere ta positivo. Dos aspekto ku mi a pone na awor i mi a presentá bo sa i e promé ku mart, promé ku mart praktikamente 35 aña di Staats Aparte nos ta ta wak May Day komo un un insidente leu. Pero n'e momento ku bo ta 30 mil pie di haltura i e kumsa sona May Day, May Day, bo ta den un kos serio. Different ball game. Wèl, nos May Day a yega na mart aña pasá. Práktika práktikamente a pone den chèk tur, absolutamente tur loke nos ta hasi den tur sektor. Nos no sa kon nos tin ku bai plania djaki pa futuro. Nos ta mirando ku e problema ku e pandemia aki ta tresiendo ta di salud, pero esun mas grandi ta esun ekonómiko. Mi por duna bo un ehèmpel. Social, social. Ya freight a dòbel. Si tur importashon ku ta bin di China, si un container por a paga 5.000, 4.600 dòler, el a pasa 10.000 dòler awoki na yanüari. Anto e ta bai tin konsekuensianan serio ta bai bin. E turismo no ta mustrando ku lo bai krese pa awor. E sifranan ta bai keda abou. Pero kon nos tin ku bai kòrta ariba e dos gastunan prinsipal, AZV i finansas públiko, mi ta ke nos ta spera pues ku Koho a indiká kaba ku ta sinku miyon mester baha i e tin ku baha. A menos ku bo ta mira otro solushon p'e, Richard. No, mi ta kere ku loke Robert ta bisa, e e diskushon ku nos ta tin ku e dunadónan di kuido ta sumamente, i e médikonan tambe, sumamente interesante ku nan mes a bisa ku tin otro maneranan pa kòrta e sinku miyon ei. Pero aparentemente no tin un diálogo. No tin un diálogo. A wòrdu traha un estudio, gobièrnu a laga traha un estudio dor di PricewaterhouseCoopers. Na final di 2019, promé ku koho, CFT di su banda a gar'é ku dos man a bai kuantifik'é i el a bisa tende, ta sinku mion pa luna. Awo e diskushon ta bisa, oke, si ta sinku mion pa luna òf ta sesenta mion struktural. Dus den un periodo di tempu bo ta baha sesenta mion di florin. Dus einan. Pero kuantu aña, Richard, kuantu aña nos tin AZV kaba? Binti, binti, binti. Si. Tabata tin, inderdat tabata tin un surplus, a mira un inisiativa pa traha riba dje. Pero un di e problemanan grandi ku nos tin ku AZV realmente ta e echo ku mester permití medisina privá drenta. Bo tin ku permití den e kaso aki, wak, por ehèmpel, bo tin mester, ohalá ku nunka sosodé ku niun di nos, pero si bo mester urgentemente un MRI, bo ta bai kai den un liña di tres luna. Ami ta tin un trahadó ta kana sinku luna ku un doló na su stoma. I bo ta kere ku e huisdòkter por gui'é na un endoscopie? No, pasobra e gasto ei no ta permití. Bo sa, un persona a yegá na mi, pèrdè su bida, pa via ku a keda hunga práktikamente lunas largu. Un bezinken ku ta mustra bo tende, bo tin bai saka un MRI. I asina ki mi por keda bisa bo. Pero, manera e joke di e marakero ta, ku nan ta yama pa kontratá e banda musikal, na final e persona na e otro banda ta telefon, pero ta bisa, Saka e marakero! Bo sa, No, mi no por saka e marakero, marakero ta mi! I esei ta duru den e aspekto di AZV. Pa bai trese kambionan ora ku abo mester bai tira bo meun pia. Mi ta ke i mi ta kere ku den den pasado si bo wak tambe den dialogo sosial a eksplorá diferente maneranan pa redusí e gastunan. E reto grandi di AZV ta ta ku e gastunan ta keda su subi outomátikamente. Dus sin ku hende bira sin ku tin mas hende òf mas òf e preisnan ta subi pero nos poblashon ta birando mas bieu, nos poblashon dus narmate bo edat subi bo ta bai tin mester di mas kuido médiko. I sigur, mi ta mas medisina privá ta algu ku sigur nos ta skucha di e médikonan tambe, ku nan ta wèlkòm esei, tan ten ke ta regulá i pa garantisá salubridat públiko general. Ami ta haña si un pashènt, si un pashènt por paga un body piece di 5000 florin òf 4000 florin pa e jump den karnaval, e por pag'é pa su salud tambe. Bo sa, nos nos a krea, nos a krea un mentalidat ku Ami ta aportando na AZV ku parti e tiki ku mi ta pagando di mi salario, anto mi ta supos di haña un volle pond di servisio a kambio. Esei no ta e kaso, esei no ta bèrdat. Anos no por sigui sostené un AZV i un finansas públiko manera ke ta. Mi ta kere ku, Rafael, at least si bo por wak di un banda positivo, tin kaminda di kana. Tin kaminda di kana. Mi ke men e situashon, e buffer ku bo papia di dje por tabata pió. Bo ta imaginá bo si no a hasi nada ku oumento di edat di penshun, ku APFA, ku SVB, mi ke men henter nos sistema bankario lo a kai den otro. Dus tin partinan positivo ku ora ku ta papia di buffer. Buffer no ta pa bo tin un biyon florin riba e kuenta, pasobra esei ta kaba den un aña. Si bo wak bon kiko ta e deficit di pais e aña aki, esei ta bo buffernan, ku bo sistema bankario ta na su lugá, ku bo sistema di penshun ta na su lugá i ku bo tin espasio, por ehèmpel, pa hasi reformanan. No, e ta, ami ta haña ke ta den bo kapasidat di redusí kon lihé bo por hasié. Eksaktamente. E speed, esei ta bai derecho. Pasobra mas lihé, bo por hasié geleidelijk, manera Robert ta bisa. Tur hende ta wak su bisiña, ami no. Not in my backyard. Si, si, not in my backyard. Korekto. Sa ku ke agregá, Sergio? No, bo sa, e ta, wak, e ta, e ta un diskushon fasioso. Bo a menshoná awor un hende ku por paga tantu mil florin pa un pis den karnaval. E, e fasioso ta ku e gemeenschap ta mas grandi ku djis e grupo ku por paga e pis den karnaval. Dus bo tin gruponan ku ègt ta bibando manera na hulandes van de hand naar de tand ku no tin mas. Tin e grupo ku tin e tiki vèt ei ku por bisa wèl mi ke bai paga un kos mi bai karnaval i tin e grupo ku tin hopi plaka. Anto e reto pa e e gobernante ta ku mi tin ku tene kuenta ku tur. Mi no por diskriminá un riba e otro. Anto dus dus nos tin ku bai hasi un tiki manera ta bisa maatwerk, dus bo tin ku buska pa wak kon pa bo hasiel mas efisiente i tenel e hustu pa tur e tres klasenan ku mi a menshoná ku mi a menshoná tres pa simplifik'é pero dus bo komunidat ta konsistí di diferente mi a bisa nivelnan di entrada anto nos tin ku zòrg pa e ta hustu nos tin ku zòrg pa nos tin un bon kalidat médiko i esei mi a bisa por ehèmpel den mi un di mi último ruedanan di prensa ku si nos kompará den region nos tin un sistema tremendo. Pero e no ta sostenibel. Keme nos tin ku buska manera pa. Nos tin un kuido médiko básiko. Korekto. Básiko. Na e momento ku bo sali for di e básiko i mester ayudo adishonal, no tin espasio pa bo. No. Pero, Ma pero bo wak, tin ku. ma wak un persona sali padilanti ku e ta stage four cancer, bo tin ku komprendé ku bo kondishon pa azv ta ku bo ta kla. Praktikamente un stage four cancer mi djei nan ta un seguro privá so por bai kana ku bo pa e hecho di ta un seguro privá. Nos ta bai na nos break. Televidentes bo ta mirando bo programa Al Caso. Nos tin parlamentario Robert Candelaria komo tambe señor Richard Arends i nos ta tratando den e ultimo parti Kon nan vishon ta bai tapa e gobièrnunan ku ta bin? Ta bai bin kambionan? E generashonnan nobo kier mira kambio den e polítika tradishonal ku pa añas práktikamente ta djis kambia di un forma pa otro. Esei mas ora nos ta bèk. No bai leu. Papa. Mami. Papa. Mami. Kai. Kai. Tire, tire, tire! Na JR Auto Center, cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Nos ta den tempu di awaseru y algo cu por pasa riba careteranan ta algo cu yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi! Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread. Y si e no ta yega e escudo di Aruba, esey ke men cu e tire tread ta menos cu cinco millimeter y e ta mucho gasta pa asina evita hydroplaning riba caminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center y cumpra bo tire nobo. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, Ta hopi difísil pa mantené e rim i e tayer den e posishon korekto i safe. E demostrashon siguiente ta mustra un outo korí na kuarenta kilometer pa ora pasando riba un opstákulo di apenas dies milimeter. Mesora e wil di bo outo ta bai for di kontrol i de forma aki limitando bo na kore i brek bo outo den un forma safe. Kòrda semper pa chèk regularmente shòksnan di bo outo buskando lik di azeta òf sushi akumulá Ariba nan ku lo indiká ta ora pa kambia bo shòksnan. JR Auto Center ta ofresé shock absorber di e markanan KYB i Power di alta kalidat pa tur marka di outo na preisnan hopi solidario. Nos ta sigui pues ku e tema tratando pues dos kandidato politiko elekshon 2020 binti un ta bai ta un aña di elekshon i nos ta bai ta en bèrdat na ekspektativa Kon e lunanan nos dilanti ku e pandemia ta bai tuma luga. Nos ta komprendé sinembargo ku a logra haña un kantidat di vakunanan for di Hulanda, no sa si ta 20 mil òf ta 30 mil, por ta nos por mi por wòrdu koregí, pero mi ta kere e kantidat di vakunanan ei lo bai pa e gruponan mas vulnerabel ku nan por wòrdu ku nan por haña nan vakuna. I ku kisas por trese un tiki mas, un tiki aire di seguridat pasobra nos numbernan no ta bahando. Nos a wak praktikamente ayera tabata tin setenta i piko kaso i ya nos ta leu di aña nobo kaba. Nos ta komprondé tambe ku tin. parti di e pueblo di Aruba ku ta wòrdu infektá ku Covid i no ta mèld. Nan no ta mèld pa bisa ku nan ta malu pa nan bira un statistika. Pero ta kanando rònt i kisas asta plamando e Covid diesnuebe den e poblashon. Pues, nos ta bai mesora ku Robert. Mi mi kier pone eksponé esaki, Robert. En bèrdat, m'a tuma nota den medio di komunikashon bo deseo di retirá. I mi ta komprendé ku bo ta bini for di e mundu, for di un mundu unda ku tabata tin un karera stablesí kaba. I ora bo evaluá, kisas bo ta bisa, Wow, tur e kosnan aki ku mi tin ku put up kuné. I vários biaha nos a kombersá i bo a duna mi anékdotanan ku a tuma bo tempu na splika hende pa nan por a wak e mundu un tiki diferente. Pero nos ta bai ta bou un elekshon Kada elekshon mas interesante, pasobra kada bes mas e poblashon ta mas konektá. E hubentut, den e kaso aki e millennial, ya kaba, ta un persona sumamente informá. Telefon ta 100% tur informashon ku e por haña e tine einan na su disposishon. Kon, kua ta e nesesidatnan òf kua ta e kambionan ku mester bai bini den polítika di Aruba? Mi sa ku abo ta esun ku ménos eksperensia den polítika pa bis'é, pero mi ta kumsa ku bo, despues ta bai ku Richard. No, tin ora, tin ora ménos eksperensia tin su voordeel. Den e kaso aki, pa mi kuminsá na na komienso di bo pregunta, mi no a bisa nada ku ora mi a mira den prensa ku tabata tin spekulashon ku mi lo bai k'esei, Di mi parti esei no a sali, dus ami no a nunka bisa ku ei pa ekis motibu lo mi ke bai. Pero loke si mi ta kere ta un proseso salu i mi ta kere ku tur politiko mester hasi ta ku tur biaha ora ku bo ta yega na e periodo di elekshon bo tin ku evaluá pa bo mes ei mi ta bai kontinuá si òf no, kiko ta e mensahe ku mi ta bai karga etsetera. I esei ta algu ku si a tuma lugá serka mi i mi a disidí ku nos ta ban sigui pasobra ku mi ta kere ku awor aki mester Ta duidelijk ku bo sa tin sierto kosa ku nos pais ta bai tin mester. Manera bo bisa awor e retonan awor aki ta mas grandi ku nunka. I mi ta kere tur elekshon bo ta tende esei, pero awor aki esunnan ku ta bibando den e mundu aki mi ta kere den ultimo shen añanan bo no por tabata tin situashonnan similar ku awor. Awor E loke ku pueblo ta verwagt di un politiko mi ta kere ku tempu a bin ta kambiando. I mi ta kere esei ta algu bon tambe. Na Aruba por ta pasobra nos ta den un komunidat chikitu, hopi bia e tabata si ami por mancha bo bon, anto ri ami ta eksitoso pasobra mi a logra di bisa nan no vota p'e guy pasobra e no ta bon pero vota pa mi pasobra ami por a mustra bo kon malu e ta. Ami ta kere i i i i den den nos grupo awor aki hopi di nos ta para pa e otro banda bisa wak no nos no ta ban perde tempo den mustra kon malu e otro ta. Loke nos ke ban hinka energia den dje ta mustra bo kiko ta e cosa ku nos ta kere tin ku tuma luga, unda nos pais mester bai, kiko ta e cosa ku nos tin mester, kon nos tin ku prepara nos mes pa yega einan. Dus un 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 aserkamentu hopi mas positivo anto ku kontenido ku bo ta bisa nos pais ey awor ke nos ta akinan Pero nos huntu ke yekinan, anto pa nos hasi esei ta bai tin sierto kostonan, ta bai tin kosnan ku nos tin ku kambia. Anto mi ta kere, mi ta mi ta spera di kurason ku politika en general na na Aruba por krese, por madurá. Nos eksperensia semper esun tradishonal, ami ta tira riba bo, bo ta tira riba mi, anto nos wak ku ta tira mas mihó. Pero what about si nos kuminsá bisa, Ey, abo tin un bon idea kon mi por sostené òf banda robes, pasobra na final di dia huntu nos tin ku hiba e pais dilanti. M'a usa ehèmpel un par di biaha ku, i mi no ta un un konosedor di futbòl grandi, pero na Aruba laga nos menshoná bo tin un Bretania, bo tin un Dakota, un RCA. Anto ora nan kompetí kontra otro, nan ta manda nan hungador, nan ta bringa ku otro òf nan ta hinka gol. Pero ora ku Aruba tin ku bai representá su mes den eksterior, bo ta bisa, ey, nami dos di Dakota, tres di Bretaña, tantu di, pasobra bo ke forma bo ekipo di Aruba. Anto mi ta kere ku awor aki nos tin ku purba un ratu di stòp di ey ban djis trapa riba otro pa nos ban padilanti, pero ban kuminsá wak kiko nos pais mester. Pa ku hustisia, ku ta e mundu ku mi a bini for di dje, loke ku mi ta mi ta gusta, i manera bo a menshoná millennials awor, M'a traha den gobierno, den cuerpo policial. M'a pasa den tur e rangonan te cu mi a traha den korpsleiding prome cu m'a sali. Ora m'a sali m'a bai den sector priva, cu honestamente mi ta kere ta un un joya di combinacion, pasobra bo conoce con gobierno ta funciona, bo conoce reglanan di gobierno, e procesonan den gobierno, pero tambe bo sa cu den sector priva. Bo por logra kosnan hopi mas lihé, ménos doló di kabes i hopi mas, bo sa, règt toe règt aan. Anto mi ta kere ku den gobièrnu nos mester mas tantu di e tipo di mindset ei awor aki. Bo no ta bai skip reglanan di prosedura, pero bo tin ku wak kon bo por hasi nan mas simpel, pasobra na final di dia awor aki mi ta kere ku pueblo no ke mas e politica di bo bringa ku otro, pero pueblo ke mira resultado. Pasobra ku tin hopi hende no tin pan riba mesa, hopi hende pèrdè nan trabou, den hustisia nos ta tende yoramentu tur dia, retonan, malkontentu. Nos ke mira kambio. Anto mi ta kere ku awor aki, bo sa, nos tin ku kuminsá papia ménos i hasi mas. Anto esei mi ta kere ta loke ku pueblo ta verwagt di nos i mi ta spera ku ta esei ta loke nos por bai demostrá nan tambe. Mi ta kere tambe di e kuerpo di votadornan hoben, nan ta mirando seriamente e persona di Richard Arends, Sigur un profesional bon scogi pa de dor di liderato di avp y incursionando pues den bida politica den bida politica for di un edad hoben. Conta nos tog Richard ki ta bo prospectonan pa e campaña aki? Con con ki contesta bo tin pa e millennial nobo cu ke mira un un forma di haci gobierno diferente? Mi ta sigur cu ora bo a drenta Politica, ba bin cu bo ideanan hopi marca y bo ta haña bo con un modus operandi enteramente otro cu bo mester a haña bo mester adapta bo mena dje. Con bo mester wak awor aki cu bo ta bay den campaña atrobe? Awe mi ta bisa un colega cu m'a para ketu rato, mi tin casi mas cu dies aña den sector publico y e ultimo tres añanan den politica. Na aña 2016 mi a wordo acerca pa asumi puesto di di minister di asuntonan economico y mi ke sa esey e aña ey cu mi tata minister tabata un scol hopi grandi pa mi pa wak literalmente kico abo como gobierno cual ta mi ta kere e tarea di gobierno ta ta pa enable ta pa pone frameworksnan y enable Pa hendenan por, pa komersiantenan por hasi nan negoshi, pa empresarionan chikitu por eksplorá nan konosimento i invertí den nan mes, hasi nan soñonan bira realidat. I mi ta kere esei ta bai ta e reto di mas grandi den e próksimo dos añanan. Mi ta kere den diversifikashon di nos ekonomia, mi ta sigur ku esei mester sosodé, Pero pan riba mesa tambe ta sostenibel. Dus e próksimo dos añanan nos mester, kualkier gobièrnu ku sinta, mester por bai presentá un framework unda ku ta insentivá e aktividatnan. Awor ki ta awor ki ta bira interesante asta, Richard, pasobra bo ta mirando ku e manera di hasi negoshi ta kambiando na mundu kompleto. A la fuersa. I esakto, a la fuersa. I algun ta algun ta ta embrace nan Man habrí. Man habrí i loke ta ta bunita siguramente e aña aki pasobra bo tanto hende ta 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 reach out na bo pa conseho, ideanan. Hendenan ku tin hopi aña den negoshi pero hendenan ku nan hobby por ehempel a bira nan negoshi ora aki. I esei ta algo asina bunita pa wak kon e e e e crisis si bo por yam'e asina juist aunke ku pa hopi hende i te ainda i por ta te ainda mas ta bai tin retonan dilanti pero pa otronan e ta ta oportunidat. Dus e ta ta tin siguramente ambos banda e oportunidatnan mi ta kere esei nan nos mester highlight pa nan ta motivashon tambe. Pasobra mi no kier sugarcoat e tampoco. Nos ta bai tin retonan nos dilanti siguramente den aspecto laboral pasobra no ta solamente aparato gubernamental mester bai reduci pero si bo ta Cuando 50 mil, 46 mil, 50 mil hende e forsa laboral ta, nos tur sa cu den e proximo dos, tres aña no, por ta no ta tur hende por bay traha full time bek. Dus y ese, eynan pa mi, eynan ta e, e, e atencion cu mester bin, con bo ta bay acomoda esey. Djis di flexibilisa mercado laboral no ta bay ta e solucion. Ki bo ta mira como posibilidad di, di diversificacion, Richard? Diversificacion prome cu tur cos. Of por lo menos e pensamento di partido. Ki kiko mi sa ku ora bo a drenta komo minister a bin un kara nobo, un kara fresko, ideanan nobo, pero awor aki bo ta keda ke mester un retoriko i en bèrdat mi tin deseo pa sa kua ta e areanan ku ainda ta eksplorabel. Mi ta kere e ekonomia di konosementu, e ku bo tin bo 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 universidad ku bo por meskos ku nos tin nos sektor turístiko ku bo tin bo ku na Aruba mes bo por kweek e frutonan e personanan pa bai traha den bo turismo bo por hasié ku por por ehèmpel energianan limpi energianan bèrdè nos tabata tin ay no ke kai den retórika pero un TNO bijvoorbeeld kinan ku desafortunadamente a bai pero bo tabata tin diesshete yunan di tera ku a studia afó i tabata for di Aruba nan tabata cater Latinoamerica ta ta keda region, dus e no ta meer un hub. Como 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 Pero e tabata un stepping stone, Sigur, un inicio. Y keremi, e producto turistico cu nos conoce, Rafael, ta 60 aña. Dus e turismo cu nos ta orguyoso, cu nos ta orguyoso di dje ainda y cu ta ta duna nos pan riba mesa te cu februari di binti binti, ta un producto di 60 aña. Dus mi ta kere, y el a exigi hopi esfuerso y hopi sacrificio, dus cualkier diversificacion tur ta cuminsa na un stepping stone, pero ta e continuidad ta lo mas importante. Y einan mi ta haña cu nos mester traha riba dje. Ki banda ke bay? Ke men si ta agricultura ta wordo dicidi, e no ta algo cu ta gobiernonan so por dicidi tampoco. Por ehempel, por ta ta dicidi tambe cu ta bay den turismo so. Pero con nos por saca mas probecho di esey? Mi ta kere nos mester ta consciente di nos capacidadnan, nos mester ta consciente di kico nos ta bon aden y sa di explota esey mas cu ta posibel. Y te awor aki ta turismo y conocimento tambe na porta di Latinoamerica. Komo minister, komo eks minister di ekonomia, un preokupashon grandi ku ta biba den sektor privá ta praktikamente e faktor debe ku Aruba ta den e momentonan aki i e pandemia. Nos sa ku Hulanda ta ekstendiendo kapital pa nos por pasa aden. Kisas e speransa ta i kisas e den e kaso aki e e motibo kual Hulanda a trese e fondonan aki e ta bisando mi ta fia bo pero kisas somewhere patras ei tin e deseo di bisa na final di dia bo sa nos por pordona un parti di e debe aki astronomiko paso ora mi purba pensa kon nos ta bai pag'é bek. E numbernan no ta no ta duna. E no ta bai duna e aña aki, nan no ta bai duna otro aña. Exacto. Y esei. Y con peligroso e ta cu un eventual devaluacion? Bo, mi ta kere bo e balor di e florin ta mara na e cantidad di reservanan cu bo tin na dollar. Si bo sigui e informenan di Banco Central, bo por wak cu e nos tin dies luna cu ta mas cu ever nos ta tin, pero esei ta simplemente pasobra nos no ta importando. Sí, e minimum ta tres luna. Tres luna. Nos ta na dies luna, djesun luna. Entonces esei, i meimei di un pandemia. Esei ta buffer. Esei ta un buffer. I na momento ku bo por mantene esei, obviamente nos no ta importando mesun tanto ku na februari di binti binti, dus menos divisas ta sali afó i tambe e reglanan ku Banko Sentral a imponé ta mantené esaki. Poko poko Banko Sentral lo mester bai fleksibilisá esaki pa bo por permití aktividatnan ekonómiko tuma lugá manera mester ta. Pero si bo por tin esei na na un nivel adekuá, bo ta krea espasio pa por hasi invershon. I mi ta kere e e e pa por krea aktividatnan ekonómiko i esei bayendo bèk na e promé tópiko ku nos ta tin, vishonnan riba término largo, nos ekonomia ta un ekonomia habrí. Nos ta ta tin mi ta kere nos tur nos mihó intenshonnan pa ekonomia kuminsá drai òp volle toeren na na yüli, pero te ora ei E olanan, e brotenan a kuminsá na Florida, a kuminsá na na New York. No, e Merka ta mal pará. Eksaktamente. I nos ta dependé di Merka. Nos ta dependé di Merka. Awoki numa Hulanda ta konosé kiko ta un toke de keda. Algu ku nos a mak mei fo'i mart kaba. Bo ta papia ku amistatnan, nan ta bisa ya nan mes no sa kon pa deal kuné. Dus nos ta dependé di di faktornan eksterno. Dus tanten Gobierno su tarea ta pa crea e base pa esnan, e negoshinan cu te ainda, cu a sa di wanta cabes riba awa, por keda wanta cabes riba awa un poco mas. Y djey bo ta wak con bo ta bay diversifica. Finalmente mi ta bay haci mesun pregunta, nos tin dos minuut y binti seconde, con bo ta bay bende, den e caso aki, e concepto di un manera diferente di goberna na e generacionnan nobo cu ta biniendo, Richard? Mi ta kere e track record, e track record ku nos kada un tin, ku partido tin, unda ku bo tabata tin dialogo na e ultimo entre 2009 ku 2013 bo tabata tin un dialogo struktural ku partnernan strategiko, esei bo ta wak i bo ta tende tambe di nan ku no tin esaki. Dus mi ta kere dialogo ta prome kos ku lo wòrdu inisiá bèk na minda ku ta yega na Solushonnan ta yega na reformanan, ta yega na medidanan por ehèmpel, pero konhunto, ku no ta solamente gobièrnu ta imponé, pero ku bo tin ampliamente den sosiedat e ta wòrdu kargá. Pasobra e retonan nos dilanti ta bai ta grandi i union mi ta kere, no solamente union partidista, union di di polítikonan, pero di henter komunidat pasobra mester forma un front pa por afrontá e retonan ku Hopi bon bisa Richard. Eigenlijk nos mester bai ku elekshon ku un partido di un solo koló. Tur pa yega. Nos tin un minuut. Pabo. Sí, Robert, komo ta wak? Tòg lo mi ke sluit aan pasobra mi ta kere. Loke ku bo ta mira a krea hopi resistensia ta ora ku hende ta sinti ku e ta wòrdu imponí. Pero ora ku nan ta sinti ku nan tambe por trese un opinion, anto ku huntu bo ta yega na un palabrashon, bisa oke, abo ta entregá aki, mi ta entregá aki, nos ta topa otro kinan pa yega na palabrashon. I esei no ta algu ku awor aki nos ta bai invent'é, pero ta algu ku e gobièrnunan anterior i Mike Eman a apliká. I awor aki e mesun manera di pensa ei bo ta mir'é ku nos a kuminsá bèk ku nos seshonnan di pensa, brainstorm, pasobra nos ke sinta ku gremionan, siña, skucha i tambe hasi preguntanan krítiko bèk pa asina bo yega na kos bo bisa, ey, esaki ta werkbaar, akina nos por haña otro i nos ta kere ku esei ta e forma ku huntu nos tin ku pone e pais aki bèk riba pia. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, en berdad dos parlamentario, candidato politico binti 21 y nos ta anuncia cu nos tin dos profesional millennials cu ta bay ta muy pronto den e programa y nos ta bay scucha di nan mes, for di e banda di e botador, for di e banda di e millennial, kico y con nan ta mira e gobernacion, con nan ta mira politica di e ultimo 35 aña y realmente kico ta nan deseo di ki cambionan nan kier mira. Robert, danki pa por a asisti y Richard tambe, nos ta keda na ordo na al caso den e lunanan cu ta bin, nos ta spera di por scucha mas di bosonan. Danki. Masha masha danki. Tur esnan na cas nos ta spera di por a informa bo, hasta deleita bo tambe y preparando pa un proximo programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey, nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e taira ta bay gasta, y tambe e temperature ratings. Tur tair di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e taira por soporta ariba nos careteranan. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center.